5 vite dyerve të gjykatës duke kërkuar drejtësi. Ky është rasti i Aldës Veapovskës, e cila pas lindjes së fëmijës me prerje cezariane në spitalin e Strugës mbeti edhe pa disa organe. Gjykatës i vendosi për 3 vite burg dhe 5 vite ndalesë për kryerjen e profesionit për mjekun ginekolog Muhamet Hasani, i akuzuar i parë në këtë rast. Sudот обвинетиот Мухамед Асани го гласува за виновен и му изрекува ефективна казна затвор во трајање од 3 години, која што е максимална предвидена казна за ова кривично дело, а по издржување на казната затвор му изрекува и споредна казна забрана за вршење професија, дејност или должност во трајање од 5 години. Nga akuza u ilirua i akuzuari i dytë, Blerton Hasani, që është djali i mjekut ginekolog, i cili atëherë ishte specializant për ginekologji, si dhe akuzuare tret mjekja Liliana Jovanovska. Avokati i palës mbrojtëse tha se prokuroria për 2 të lartpërmendurit ka të drejtën ankesës se përse nuk u dënuan. Dobivме максимална казна која што предвидува законот. Тоа не е момент за сламија, ова покажува нешто дека правосудниот систем во Република Македонија се опоравува и сум бескрајно задоволен од резултатот што обвинетиот заслужено беше осуден. E dëmtuara Veapovska u shpreh e kënaqur nga dënimet e dhëna, me vërejtje se faj për këtë rast ka edhe akuzuari i dytë, i cili si specializant ka marrë pjesë gjatë operacionit cezarian. Од пресудата сум задоволна поради Мухамед Асани, што му се одреди притвор, но заради ослободувањето на Блертон Асани како специализант, што се учел врз мене и што се учел да работи врз мене и да ме пораѓа така како што ме породили двајцата, со извадени органи. Не сум задоволна поради одлуката за Блертон Асани, што помина така многу лесно. Veapovska tha se do dorëzoj ankesë për një vendim të tillë të gjykatës në lidhje me lirimin nga akuza të akuzuarit të dytë Blerton Hasani.